Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Raquel iti Cauayan City, Isabela. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, idi damo, makunak a nasingpet ken naparabur ti asawak, ngem iti panaglabas ti aldaw, nagparang ti pudpudno a kababalinna." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Raquel ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Kumusta met ti trabahom iti nagmalem, love? Nasayaat met. Napintas ti negosiok ita. Adu dagiti aggatang iti motor ita. Sabagay, manipud idi pandemic, adun ti mayat nga agmotor, ta ngimmina met ngaminen ti pasahe. Banag a pabor kaniak. Ngimmato ti sales mi manipud nagpandemic. Ay, love, addan sa nalipatam a. Ania koma? Ti pasarabom kadakami iti anakta, a. Saanen a masapul. Isu pay a gastos. Ngem, sigud met. Sabali itan, Raquel. Sabali itan. Ngem, kayatko nga ad-adda pay a rumang-aytayo. Isu a nasken ti panagsalimetmet. Naggasat a talaga ni Manang Raquel ania, Tatang? Uray sika met, Celia. Nagasgasat ni Manang a. Ta apay met? Nagrang-ay ti negosio ni Bayaw Felix. Agasem ngay, isuda ti akinkukua iti maysa nga outlet ti agtagtagilako kadagiti motor. Ngem adda met kapartnerna iti negosiona. Uray pay, Tatang, ta duada laeng nga aggudua iti birokda. Tatang, nangngegko ti saritaanyo. Ni? Ti asawak met ti pagsarsaritaanyo. Sika met gayam, Manang. Nasayaat man ta nakapasiarka ditoy balay. Wen nga agpayso, Raquel. Nabayag a dika immay ditoy balay. Ay, pasensiakayon, Tatang. Saan ngamin a kayat ni Felix a pumasiarak. Ania? Nay, saan met a sigud a kasta ti asawam? Ne, Leia, agar-aramidka met gayam iti assignment mo. Wen, Daddy. Agkisak pay a kadakayo. Awan gayam. Dagiti kakabsatmo? Nakaturogdan idiay kuarto. Kasta kadi. Kaduada ni Mamiyo? Kua, Daddy. Napan biit idiay balay da Lolo. Imbagak ken ni Mamim a saan a pumampanaw ditoy balay. Kasanon, no adda ti mapasamak kadagiti kakabsatmo, ket babassitda pay? Saan, Daddy. Nakaturogda met. Ken addaak met nga agbantay. Sumangpetto laeng. Addaakon, Felix. Nabiitak met laeng idiay balay da Tatang. Uray pay! Diak kayat a pampanawam dagiti annakta. Diak kayat! Asino ngata ti agdurdurbel? Good morning, Ma'am Raquel. Kasta met, Ruben. Ngem saannakon nga awagan iti ma'am. Manang Raquel lattan. Kababain met, ma'am. Boss ko ti asawayo. Uray pay. Diak kayat nga awagannak iti ma'am. Ay, wen gayam. Ania dagita bitbitmo? Kua, ma'am. Ay, este, manang. Karne ken natnateng dagitoy. Ania? Papaitulod ni Boss Felix. Kasta kadi? Adda ngamin napanko ginatang idiay palengke. Ket imbaonnak ni Boss a gumatangen iti karne ken nateng. Ay, unayen ti boss mo. Mala, agyamanak iti panangitulodmo kadagitoy a, Ruben. Apay met nga imbaonmo pay ni Ruben nga aggatang iti abastotayo? Ta apay, dakes kadi? Awan, ngem ketdi, naisturbon diay tao. Uray pay, siak ti boss-na. Wen a, ngem addaak met nga agpalengke. Ta kayatmo manen ti rummuar? Tapno kumkomporme manen ti pappapanam? Felix, sika kadi daytan? Manipud ita, diak kayat a kanayon ti iruruarmo. Ania kadin ti mapaspasamak kenka? Basta, ti saok ti tungpalem. Asikasuem ketdi dagiti tallo nga annakta. Kasta met ti ar-aramidek. Wen gayam, manipud ita, ipakitam amin kaniak ti resibo amin a gatgatangem. Ken amin a listaan dagiti amin a gatgatangem. Ania? Apay met ta nakasdiay ti asawak? Nagbalbaliwen. Kasla saannak nga asawa. Amin ket kuentaenna. Mami? Agsangsangitkayto? Kabayatan ti panaglablabayo? Ay, kua, anak. Sika met gayam. Ay, awan daytoy. Adda la nalagipko. Adda kadi problemayo, Mami? Ay, awan, anakko. Awan. Apay ngarud nga agsangsangitkayto? Kua ngamin. Adda la dimi nagkinnaawatan ken ni Daddy-yo, anak. Nagapakayo ken ni Daddy? Saan. Gagangay ti agasawa. Adda latta saanda a pagkinnaawatan. Ala, mapanka ketdi agdigosen. Ta ni adda pay klasem. Wen, Mami. Saandakon a pagparikutan pay. Ay, kaasikayo met. Ta dua pay ti addingko a babassit nga aw-awirenyo. Okay laeng, anak. Ket pagyamanak unay ta nasingpetka. Matultulongannak kadagiti obra ditoy balay. Addan sa met parikut ni Manang Raquel, Tatang. Apay, anak? Adda kadi nasao ni manangmo kenka a parikutna? Kasla adda parikutna ken ni Bayaw Felix. Ania kano dayta? Kua, Tatang. Ania a kua? Nagbalin kano a naimot ni Manong Felix. Ania? Sa ket nainget kano pay kenkuana itan. Bay-am, kasaritakto man ti kabsatmo. Mapanka koma idiay balayda, Tatang. Ay, wen ania. Nabayagen a saanak a nagpasiar idiay balayda. Ne, adda awagmo, Tatang. Nay, ni met gayam manangmo. Pagsarsaritaanta laeng, isun ti umaw-awag. Hello? Tatang, no adda man wayayo, dakayo ti umay ditoy balay. Nay, apay kadi, Raquel? Adda parikut? Kua ngamin, Tatang, saanak a makaumay dita balayyo. Isu a dakayo koman ti umay ditoy balay. Sige, anak. Pumasiarak dita balayyo. Nakapasiarkayo met ditoy balay, Tatang. Wen, anak, ta diak met maurayen dagiti agiina nga agpasiar idiay balay. Ta apay, Tatang? Umaykayo umutang iti kuarta ken ni Raquel? Ha? Ay, saan, barok. Kailiwkayo met a, isu nga immayak. Nasayaat no kasta, Tatang. Nasaysayaaten ti nalawag. Maawatak met ti rigat ti kuarta ita, barok. Husto ka, Tatang. Saanko a pidpiduten ti kuarta. Sa maysa, adda planomi iti business partnerko nga agpatakderkami pay iti branch ti negosyomi iti sabali nga ili. Ay, nasayaat dayta, barok. Wen, Tatang, planok ti agbalin a milionario. Isu a kasta unay ti panagsalukagko ita. Ne, Tatang, addakayo met gayamen. Itaykayo kadi pay? Saanak pay met a nabayag unay, anakko. Mangisaganaka man iti merienda ni Tatang, Raquel. Amangan no itay pay a mabisbisin. Darasam ti aggunay. Nay, pinaburbor metten ni Felix ti luganna sa pimmanaw. Immawag ngamin ti business partnerna, Tatang. Amangan met no makaunget gapu iti panagpasiarko ditoy balayyo. Saan met siguro, Tatang. Madlawko a dakkel ti nagbaliwan ti asawam manipud immasenso ti negosiona. Ay, diak ilibak dayta, Tatang. Dayta ti pudno. Ken apay a kimmuttongka metten? Kasta kadi, Tatang? Ay, kasano met ngamin? Ultimo sentimo, bilangenna, i-auditna amin. Ay, unayen ti asawam. Kasla agbabawiak payen a nakiasawa kenkuana. Dika agpanunot iti kasta. Tallon dagiti annakyo. Binallaaganka idi nga ammuem pay a husto ti kababalinna. Ngem ania ti inaramidmo? Maysa la a bulan ti panagnobioyo, nagkasarkayo a dagus. Dayta ti dakkel a biddutko, Tatang. Nagsingpet met ngamin idi damo, ken naparabur pay. Ala, adda ditan. Nasken a sanguem ti biagmo ita. Ay, unayen ti wara ditoy salas. Kasano? Nagay-ayam dagiti dua a kakabsatko. Ket apay a saan nga inyurnos ti inam? Nagluto itay, sa nagdalus, ken nagsibug kadagiti masetas idiay ruar. Dayta laeng met ti inobrana. Dina pay met mamintinar ti linis ditoy uneg ti balay. Siakon ti mangyurnos kadagiti wara ti kakabsatko. Kaasi met ni Mami. Saanmo nga isakit ti inam, Leia. Ta dagita laeng met obra ditoy balay ti ar-aramidenna. Ay. Ken apay a nabayag a napan nag-grocery? Amangan no addan iti dalanna, Daddy. Saan laeng nga agar-aramid ti inam iti saanko a magustuan, Leia. Ala ni Daddy, nagsingpet ni Mami. Dina maitured ti agaramid iti dakes. Addaakon, Felix. Napanak pay ngamin nagpalengke kalpasan ti panag-grocery. Ginatangkon dagiti dadduma a kasapulantayo. Nakisinnarakkan sa met iti lalakim. Unay met daytan nga ibagbagam, Felix. Dika kadi mabain? Sisasango pay ti anakta. Uray pay. Kayatko a mangngegna a diakto pulos kayat a rugitam ti ulok. Diak ipalubos. Nagimas metten daytoy a juice, manang. Sige laeng, adingko. Agmeriendaka. Dayta cake. Siak ti nang-bake dita. Manganka laeng. Talaga? Iyawidkonton dagitoy a, manang. Agkurayka. Apay a kasla limlimteg met dagita matam? Ad-adda nga immalas ti ugali ni Felix ita, adingko. Saan kadi pay a nagbaliw ni bayaw, manang? Saan. Agasem, pagat-atapannak nga adda kano lalaki. Ay, unay met ti kastan. Diak ammo no apay a kasdiay. Amangan no isu met ti adda aramidna, manang. Ania? Kasta kano dagiti adda aramidna. Ipulagidda ti aramidda iti sabali. Ay, diak ammo no ania ti aramidek, Celia. Talaga a mariribukanak unayen. Duktalem ti agpayso, manang. Kasano koma a maaramidko dayta? Dina kayat a pumanawak ditoy balay. Nagpaikabil pay iti CCTV dita balkon. Isu a mamonitorna amin a garawko. Unay met gayam ti kastan, manang. Unay metten ni Manong. Ania ti ginagara ti kabsatmo ditoy balay? Nagpasiar laeng met a, kailiwna dagiti kakaanakanna. Ti kunam ketdi ket mabisbisinan, isu nga immay ditoy balay. Ania? Agpayso met. Ta ditoy balay, naimas ti merienda ken sidaen. Saan a kas idiay balayda. Bulbulong ti sidsidaenda. Saanka koma met a kasta, Felix. Ta apay, isakitmo ida? No saan a siak ti naasawam, kasdiay koma met ti biagmo ita. Ania? Kaslaka met kalding a bulbulong ti sidsidaem. No saan a siak ti naasawam. Ala, maturogtan. Masapaak manen nga agriing inton bigat. Agsaritata pay. Nagasatka ketdi kaniak a, Raquel. No nalipatamon, ipalagipko kenka a kasta unay ti rigat ti biagyo idi pinakasaranka. Uminumta pay, Ruben. Layus ti arak ken pulutan ditoy birthday ni Pare Bong. Ngem, nabartekkayon san, boss? Saan pay. Kaduaannak latta nga aginom. Ket ni, busy ni Pare Bong. Itulodkayon, boss. Amangan no birbirokennakayon ni Ma'am Raquel. Ne, ne, ne. Nalipatam sa met a siak ti boss mo. Ammok dayta, boss. Awagam man ketdi ni Raquel. Ibagam a saanakon nga agawid, ta maturogak ditoy. Ngem, boss. Aramidem wenno ikkatenka iti trabahom ita met laeng. Sige, boss. Awagak ti asawayo. Apay a pinanawannakami metten, Daddy? Natayen ni Dadim idi isangpetda idiay ospital, anakko. Nadisgrasia. Gapu ta nabarbartek a nagmaneho idi rabii. Apay ngamin a saan a ni Uncle Ruben ti nagmaneho, Mami? Pinagawidna kano ni Ruben, anakko. Mami. Ammom met ni Dadim. Naturay. No ania ti imbagana, isu ti matungpal. Lea, umayka, nanang. Mapanka pay mangan. Wen nga agpayso, anak. Kaduaannaka ni Antim Celia. Saan, Mami. Anti, diak pay mabisin. Kayatko a bantayak latta ni Daddy. Ammok nga iti saan nga agbayag, itulodtayon idiay sementeryo. Makatawenen ti napalabas manipud pimmusay ti asawam, anakko. Wen, Tatang. Nakailiwliwagka siguron. Wen, Tatang. Ngem nasakit ti naammuak. Ha? Ania dayta? Inaklon ni Ruben nga adda babai ni Felix. Ania? Iti daydi rabii a pannakadisgrasiana, agturong iti ayan ti babaina. Kasta kadi? Wen, Tatang, diak la impagarup a linipliputannak ti asawak. Impagpagapuk la ngamin kadagiti annakmi. Isu a pinaspasensiaak lattan. Kaslaak maysa a balud idi sibibiag pay. Ngem inibturak ti amin para iti pamiliami. Ala, pakawanem ti asawam, Raquel. Iti kasta, malag-anan ti riknam. Wen, Tatang. Napakawankon. Ket agyamanak iti Dios, gapu ta isu ti nangtartarabay kaniak tapno madaerak amin dagitoy a pannubok. Ta panagriknak ita, kaslaak nakaruar iti pagbaludan iti naunday a panawen. Saanakon a nakiasawa pay, Mr. Lonely. Impamaysak ti atensionko kadagiti annakko. Iti likudan ti amin, nalidayak latta iti ipupusay ti asawak. Adu ti agkunkuna a makiasawaak pay, ngem inkeddengkon nga ipamaysa ti imatangko kadagiti annakko. Toy pagayammo, Raquel. Raquel, pagayamko, iti daytoy a pakasaritaam, addan iti nagkaysa a biag ti asawam. Isu a ti saem nga impaayna kenka ket lipatemon. Tunggal tao, adda pagbiddutanna. Ta no sibibiag koma pay ti asawam, nalabit a nakaamiris metten, ket agbabawin iti nagbiddutanna. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni Pagayam Raquel iti Cauayan City, Isabela. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Marilyn Masidman, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.